Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Lawaina ta'alim wa ta'alim wa tadzakur wa tadzakur wa nafa wa intifa wal ibadata wa istifadah wa hatta ala tamasuki bi kitabillah wa tamasuki sunnati rasulih wa da'awata wa dalalata ala khairi ikti wa ala ridwatillah wa kurubihi wa tawabih wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati Al-Imam Syekh Muhammad Nawawi Bantenjawi wa ila hadrati Al-Imam Al-Hafidh Jalaluddin Abdul Rahman Abdul bin Abi Bakar As-Siddiq wa ila hadrati Muassis Mu'amili Masjid Abdus Salam wa ila hadrati Muhammad bin Abdul Manan wa ila hadrati Masudi Al-Mansur wa ila hadrati Masufah wa ila hadrati Muhammad bin Sulaiman wa ila hadrati Rasulullah wa ila hadrati Muhammad Marum wa ila hadrati wa ila hadrati Muhammad Mustafa Mahdari Zuzatihi wa ila hadrati Rasulullah wa ila hadrati dan khusus menerima hadrati ahli kuburipun jamaah yang dari kawasan menika majlis syirina lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Basanipun para ingkang sami rawuh, para bapak, para ibu, jamaah sedaya hadirin hadirat ingkang hadir wonten menika majelis ingkang kawula mulyakaken lan mugi-mugi kula saha panjenengan sedaya tansah pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurillah wonten ing punika kita sedaya tasih dipun paringi kathah sanget nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Kita tasih dipun paringi nikmat iman, nikmat Islam, keadaan sehat walafiat, dipun paringi panjang umur, injang punika dipun lampahaken malih dening Allah Subhanahu wa taala saged hadir wonten ing majelis ilmu. Bukti bila Allah Subhanahu wa taala menika milih kita dados tiyang ingkang dipun romeni lan dipun arahaken marang perkawis-perkawis ingkang sae lan dadosaken kita dados tiyang ingkang sae. Kados tunggalipun keterangan sinten sing dipun kersakaken dening Allah marang kebaikan yufaqihu fiddin, tiyang kala bakal dipahamke masalah agama Islam. Nah, kita menika dipun paring kesempatan kados injang menika saged hadir wonten ing majelis ilmu. Pramila menika monggo kita ikraraken raos syukur kita kaliyan Allah maring kathah sanget nikmat ingkang boten saged dipun itung lan kaliyan Allah nglampahaken nedhiraken kita saged hadir wonten ing majelis ilmu menika. Kita syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan bil lisan alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin. Namun malih kita dipun paring kegiatan dening Gusti Allah saged gampil anggenipun amal saleh. Niku nikmat ingkang sanget agungipun.
Allah ingkang merintah, Allah ingkang menggerakkan hati kita kangge nglampani amal soleh perintah walau, Allah ingkang maringi pahala. Jadi sedaya menika sebenarnya boten lepas saking taufik pertolonganipun hidayahipun saking Allah Subhanahu wa taala. Boten keranten pribadi kita piyambak, boten keranten kegiatan kita piyambak, boten. Kathah tiyang sing pengin hadir wonten setunggalipun majelis tapi boten saged keranten wonten udzur. Dan itu berarti pancen napa menika nembe wonten perkawis ingkang Allah cegah orang tersebut hadir dalam majelis. Jadi kita anggenipun kok gampil nglampahi amal soleh, kok gampil saged hadir wonten ing majelis-majelis ingkang sae niku kanthi pitulunganipun Allah Subhanahu wa taala. Wa ma taufiqi illa billah. Tidak ada yang pernah disampaikan seorang nabi, tidak ada taufik atau pertolongan atau kekuatan yang ada pada diri seseorang, pada diri saya, illa billah, kecuali dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Jadi boten keranten pribadi kita piyambak, tapi pancen Allah Subhanahu wa taala kan beragam, termasuk gambil kita anggenipun beramal soleh, salat 5 waktu. Niku nggih keranten kegiatan sing Allah paringaken dumateng kita. Sehingga kita gambil anggenipun amal soleh salat 5 waktu. Yang salat tolo pancen diperduke diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hingga kan sangat fadilah keutamaan salat fardu tolo termasuk dipun terangaken wonten ing kitab menika bab masalah fadilatul fardhu. Fadilah keutamaan saking salat fardu, salat wajib. Niki termasuk diterangke kalau ini bab masalah sholat fardu sinten komadon sinten niku sholat 5 waktu, bayar zakat, sholat poso, bulan Ramadan, haji ing Baitullah bagi sing mampu, taat marang suamine, menjaga farjinya, maka dirinya masuk surga min ayyibabin sya'at, dari arah mana pintu dirinya boleh masuk surga, memilih pintu mana saja. Ketaatan seorang wanita kepada seorang suami ini berarti menentukan bagaimana ila mabadil Islam, syaratu ila ana azimah, termasuk ketaatan seorang suami istri kepada suami itu berarti salah satu bentuk pilar terbangunnya kokohnya agama Islam. Nah, enten seorang wanita membentuk taat kalian seorang suami, niku bentuk penghancuran secara kecil dalam agama Islam. Jadi wanita menika tonggak dalam istilahipun ketaatan seorang wanita niku tonggak terbangunnya Islam dari segi kecil, dari sekup kecil dalam agama Islam. Jadi kalau terbangun ketaatan seorang istri kepada suami dalam rumah tangga, maka rumah tangga tersebut akan harmonis, termasuk membentuk karakter bagi anak-anak ibu. Jadi niku ketaatan seorang suami istri kepada seorang suami, ditambah lagi dirinya melakukan sholat 5 waktu, zakat, puasa, dan juga haji ke Baitullah bagi si mampu, dan dirinya akan masuk surganya Allah min ayyibabin sya'at, dari pintu manapun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam sallu salata sira kabeh kama ra'aitumuni kaya oleh salat sapa sira kabeh, kaya oleh weruh sapa sira kabeh ni ingsun usolli alih kepi salat sapa ingsun. Kanjeng Nabi dawuh marang para sahabat, sallu kama ra'aitumuni usolli, salatlah kamu seperti kamu melihat aku salat.
Jadi zaman dipun Kanjeng Nabi rumiyin sahabat niku penak. Duwe masalah nopo kemawon ningali Rasulullah. Rasulullah pripun to? Ajeng salat ningali Rasulullah. Ajeng nglampahi zakat ningali pripun carane Rasulullah zakat. Ajeng manasik haji, ajeng haji ningali pripun carane Rasulullah haji. Duwe masalah keluarga ningali bagaimana Rasulullah menyelesaikan masalah dalam keluarga. Duwe bojo sing manja ningali Rasulullah pripun menyikapinya ketika menyikapi istrinipun sing manja. Wonten istrinipun sing manja. Siti Aisyah niku manja niku. Ranten Siti Aisyah niku nikah karo Kanjeng umur tasih kalih. Jadi manja. Pengen mesra terus. Jadi kalau kan istri sing manja ya ningali Rasulullah bener. Bahkan nak Rasulullah niku nopo salat ngoten niku kali pas wekdal Kanjeng Nabi itikaf kan masjidipun kan gandingan kali dalem Kanjeng Nabi. Ngoten niku pengin nyisiri rambut Kanjeng Nabi. Itu ngoten niku sanjaki. Jadi ingin enten sebelum karakteripun macam-macam ingin diperhatikan, ingin dimanja, ingin mesra. Ulang tahun ngoten niku ingin dikado. Padahal lu umur yang masih bareng-bareng ulang tahun pernikahan. Nah, ngoten niku Kanjeng Nabi adalah sosok teladan dari sisi manapun. Seorang pedagang bagaimana ketika kita bisa menjadi dikatakan pedagang sukses ketika pedagang dalam perdagangan kita itu Kanjeng Rasul. Dalam keluarga dikatakan keluarga sukses ketika keluarga kita niru keluarga Rasulullah. Ketika menjadi seorang bahkan menjadi pelayan pun kita niru Rasulullah. Kanjeng Nabi nate jadi pelayan atau sipun mengabdikan diri untuk seseorang nate. Kanjeng Nabi nate mengembala kambing. Kanjeng Nabi nanti berdagang menjualkan barang dagangan Ibu Siti Khadijah sebelum jadi suaminya. Bagaimana menjadi seorang bapak yang sukses? Niru bagaimana Rasulullah. Bagaimana menjadi simbah dari cucu-cucu yang cucu yang sukses? Niru bagaimana Rasulullah menyayangi cucu-cucu Ibu. Kanjeng Nabi sayang mengenai cucu Ibu Sayyid Husain Hasan. Kanjeng Nabi nak sholat nanti di nopo pas udah rukuk diganduli oleh cucu niku saya Hasan Husain. Sampai para sahabat ngoten niku pas udah Kanjeng Nabi sholat ngoten niku kok rukuke kok ora sujude kok ora biasa iki nopo. Ono sing salah satu sahabat ngoten niku nakal berarti boten nakal nggih. Artinya ya berkat sahabat iki ngertos bagaimana Rasulullah bersikap dengan cucunya ngertos Kanjeng Nabi juga diganduli cucunipun sampai sayangan itu Rasulullah sedang sampai sing ngira iki kok Kanjeng Nabi menerima wahyu. Kanjeng Nabi pas sedang Kanjeng Nabi nopo cucunipun di biasanya mbak mriling atau mbak kadang dia baik itu sare-sarenan terus cucunipun didek ing dodo. Ngoten niku kompor diompoli kalih cucunipun. Nah, ini Kanjeng Nabi, Masya Allah. Terus beliau lah tauladan dari sisi manapun. Jadi pimpinan perang dari seorang kepala negara niru Rasulullah. Dikatakan sukses ketika meniru Rasulullah. Lho nak niru 100% niku boten saged. Niru 100% boten saged. Tapi oleh ulama niku ngepas-ngepaske pripun tindak lampahipun sesuai kados Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kados para tiyang-tiyang saleh rumiyin ngoten niku. Mulane niki Kanjeng Nabi dawuh sallu kama ra'aitumuni usolli. Jadi Rasulullah dalam salatipun pripun Kanjeng Nabi nak rukuk nak sujud ningali Rasulullah. Rumiyin zaman Rasul penak ngoten. Wong enten Quran berjalan penak banget. Lah sakniki setelah Rasulullah wafat, pripun Pak? Kan boten saged ningali Rasulullah, akan ningali pewaris-pewarisipun para nabi. Pewarisipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
yaitu ulama sing saleh. Pripun to nak ngaji Quran niku ningali badaris ngaji niku pripun to nak adabipun kalih Quran kalamullah niru bagaimana ulama-ulama Quran Mbah Umar bin Abdul Manan badaris nak memperlakukan Quran niku pripun. Enten tiyang sing ranten ningali tiyang saleh ngoten niku mboten gadinipun sadar. Nah niki enten sing crita kalih kula Mbak. Rumiyin tiyangipun menika masuk kalangan tiyang sing boten menghormati Quran. Bahkan nyuwun dan anti zikir tahlil. Masuk Quran kaya ngono kok nek mulyake tenanan. Nah, tiyangipun niku dijak kalih bapakipun. Wis bapakipun demokratis boten kok terus debat boten iki kan aku ngaji. Temundi esuk melu di nderek ngaji kali badaris. Badaris dan Mustafa bapakipun Pak Kalim. Nah niki ningali badaris utawa meja ngeten kalih terus Quran di paringaken inggil meja mriki kitab badhe niku terus badhe ngaos Quranipun ditutup dicium terus diletak wonten ing dada terus kampung ningali wonten niku tergugah atinipun kok sadar. Malah sakniki boten anti tahlil boten anti tiyangipun menghormati Quran. Bahkan sampun dados pengurus NU wonten dengan daerah mriki. Dan jadi seorang ulama niku ngoten niku menyadarkan seorang hanya melihat pandangan. Kados rumiyin enten sing tukang ngecek listrik teng Pondok Al-Muayyad kalih Mbah Umar niku tiyangipun non muslim. Namanipun Roh Sultan. Disebutke wonten teng manakibipun critanipun. Wong jenenge non muslim, pakaianipun biasa mboten alat santri berarti pun nak masuk teng pondok ngecek listrik wonten niku bertobatkan sendak sementen. Wonten niku Mbah Umar memperlakukanipun nggih sae sebagaimana ngendikane bahwa Kanjeng Nabi kan kepada seorang tamu yang melakukan dengan sae. Tentu kan dahar. Lah kok ngertos tidak lalai dengan terus Mbah Umar ngoten niku terus tergugah atinipun ingin masuk Islam. Baru masuk Islam kita ngerti kan Bapak. Nah sampean pun sunat hitam itu apa? Hitam di pokoknya sunat. Nah, sunat itu hitam dipotong. Dia di opini kan bahwa sampai tuntas itu sampai mati ini pun. Nah ini seorang ulama ngoten niku. Jadi tindak langkahipun kita saged ningali para ulama. Nah, insyaallah akhir zaman menika kata ulama sing sami sedo. Dan iki sing napa ibaratipun kita niku napa kehilangan ulama-ulama sing saleh di akhir zaman. Lha pancen Allah Subhanahu wa taala niku badhe nyabut ilmu dan akhlak yang ada pada seorang ulama boten kok dicabut akhlak itu ilmu itu terus beliau masih hidup tidak, tapi pancen intizaan yang tazi'u minal ibadi walakin yabidul ilma biqabdil ulama. Allah oleh nyabut seorang dari ilmunya itu ya walakin yabidul ilma biqabdil ulama, ya dengan mencabut ruhnya ulama. Jadi ulama itu sama wafat. Dan wafat orang-orang itu bingung nyari fatwa iki piye hukume. Niki pripun carane? Ya wis pokoke cari guru sing anggur-anggur sing penting pinter ngomong, pandai berbicara, ketok viral, mbuh gendang ustaz niku sangatipun ramataran ilmune saking pundi boten ngertos. Oke, niki didhawuhke teng hadisipun Rasulullah pun ngendikan dari dulu semoten niku bahwa nanti akan mencari orang-orang hatta inalan yuki alim ketika sudah tidak ada orang alim ittakhadhan nasa rutusan juhala. Bodoh nyari pimpinan-pimpinan atau seorang yang bodoh untuk mencari untuk memberikan fatwa. Dan aku bodoh betul mentos ilmune ya angger-angger. Nukan niku dinamika memisahkan. Niku niku lah fenomena akhir zaman. Jadi jenengan lihat
ustaz nonton teng YouTube mboten napa-napa. Niku sebenarnya untuk mukabala pembanding. Tapi ampun kita terus mencari ustaz anggar-anggar lihat ustaz sing dari YouTube niku ngilmune pripun, akhlakipun pripun, sanad mata rantai ilmune pripun, ngajine niku pripun, punya akhlak mboten, tutur katanipun pripun, ya mboten ditingali. Mboten anggar-anggar sing penting kita terkenal, sing penting kita viral. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man utawi sapa wong tarokan ninggil sapa as-salat ay salat muta'ammidan halih sengaja sapa wong pakot kafar mongko teman-teman kufur jiharan secara terang-terangan. Siapa yang meninggal salat secara sengaja dirinya kufur, menatakan kekufuran secara terang-terangan. Dijelaskan wonten keterangan syarahipun kitab menika, artinya kufur secara terang-terangan itu menyatakan dirinya ukubata man kafar. bakal sanggup menerima siksaanipun orang yang seperti orang kafir. Artinya seperti dirinya memaklumatkan diri kepada halayak bahwa dirinya itu pantas untuk menerima siksa kelak sebagaimana orang yang kufur, atau dirinya akan mendekati pada kekafiran. Fa inna rabbah jahidan liwujubiha kufrun haqiqat. Lana uri ninggalke salat yang pun ngertos kewajiban salat tapi mboten percaya bahwa salat itu wajib. Alhamdulillah, yang itu kufur, secara hakikat kufur. Wes ngertos agama Islam mewajibkan salat tapi menentang kewajiban salat. Oh iya, salat itu wajib. Nah, ngoten niku alhamdulillah. Niku kufur hakikat. Jadi kaidah tiyang sing menentang kewajiban salat artinya kok tidak percaya dengan kewajiban salat. Kados ustaz akhir zaman yo wonten mboten niku sing kala wingi kok masuk te penjara niku sing terusan napa. Oh, bukan salat. Salat itu berarti neraka wel. Lho, dalile pundi? Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Alladzina hum yura'un. Dalile niku. Kan artinya secara sepintas neraka wel untuk seorang sing salat. Salat kok neraka wel mong. Tendensinya mboten gelem salat. Ternyata namine Quran niku tafsirnya mboten angger-angger. Harus tanya orang sing ahli dalam tafsir Quran. Maksudipun fawaidul lil musallin niku kan wonten terusane. Celaka dan wal di sini tidak terus mengarahkan pada neraka, mboten enten sing bentuk wailun niku termasuk kecelakaan. Kecelakaan itu hal yang celaka untuk orang sing salat, sing dalam salat niku dirinya tidak karena Allah Subhanahu wa taala. Artinya karena pamer. Mulane diteruske fawailun lil musallin. Celaka bagi orang salat alladzina hum an salatihim sahun. Yang dalam salat tersebut dirinya lupa kepada Allah. Artinya apa? Alladzina hum yura'un. Salatipun keranten pamer riya. Mboten kok nomor mboten. Wail itu identik dengan kecelakaan. Wong salat kok mau isine nganggo pamer. Terus katakan ahli ibadah dan itu masih celaka. Jadi nak secara murad, secara terjemah bebas, secara terjemah ngoten. Neraka kan salat. Jadi butuhnya seseorang pada ulama, butuhnya seorang pada ilmu nggih ngoten niku. Akhir zaman itu suami tiang-tiang sing mboten kagungan ilmu berpendapat sakarepe dhewe. Salat mosok mboten wajib. Jenengan percaya mboten niku? Salat wajib mboten? Wajib. Lah maksudipun arahanipun ayat niku teng surat Al-Ma'un. Salatipun niku celaka bagi orang yang salat di dalam salat niku untuk pamer di hadapan orang lain. Ngoten niku alladzina hum yura'un, yaitu orang sing riya, yura'un itu riya.
Nah, waktu niku akhir zaman kakak satu-satu niku kita udah nganti-nganti. Pokoknya syariat niku enten sing bisa makul masuk teng akal, enten sing boten ghairu makul sing boten masuk teng akal. Nopo kok udah diwajib haji dan nopo kok udah diwajib sholat. Pokoknya ada sesuatu yang di situ dalam saat tidak masuk dalam ranah akal kita, maka yang dimenangkan syariat itu bukan akal kita. Akal kita memang Islam niku boleh boleh merujuk pada akal, tapi ketika syariat lebih bertentangan antara syariat dengan akal, maka dimenangkan syariat. Udah tidak sholat jengkat-jengkit kemudian ngotot dipotong. Nah ini bos, namanya ta'abudi dari Allah Subhanahu Wa Taala, caranya ngotot. Nah ini nggak bisa ditentang. Jadi sholat hukumnya pun wajib, dalam keadaan apapun wajib untuk melakukan sholat 5 waktu. Nah pada dasarnya Islam itu mudah, boten kok ngangankan boten saged berdiri, duduk boten saged itu alhamdulillah. Sholat Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam kan Nabi dawuh as-shalawatul khamsu tawi sholat 5 waktu iku kafaratun dadi penebus 5 malam dosa bainahunna ing dalem antarane sholat 5 majtunibat selagine durung utawa selagine menjauhi sapa momok selagine durung ana al-kabair biro-biro dosa gedhe wal jum'atilan salat Jumat ilang Jumat maring Jumat kang liyane Jumat kang weneh iku kafaratun dadi pelebur 5 malam dosa bainahuma ing dalem antarane wektu Jumat ke Jumatan yang lain wa ziyadatul thalathati ayyamin lan nambah 3 dino. Jadi sholat 5 waktu sendiri pun nampai seorang hamba itu menjadi pelebur dosa di antara waktu dalam sholat tersebut. Contoh panjenengan sholat subuh, niku sholat subuh panjenengan kanthi wudu kang sempurna, kanthi sholat kang sempurna, saged melebur dosa di antara waktu isya sampai subuh. Panjenengan melampaui sholat zuhur, sholat jenengan kanthi sempurna, wudu kang sempurna, niku saged melebur dosa kecil yang berhubungan dengan Allah dalam waktu subuh sampai zuhur. Begitu juga asar, melebur dosa antara waktu zuhur sampai asar. Jadi nanti kita melampaui amal sholat termasuk sholat, niku pada dasarnya untuk melebur dosa kita yang berhubungan dengan Allah. Nah maksud dosa niki as-shaghair min huquqillah. Salat apa dosa kecil yang berhubungan dengan hanya Allah. Nah dosa gede, dosa yang berhubungan dengan sama yang boten saged dengan kita melakukan amal soleh saja boten. Nah berhubungan dengan sesama berarti dirinya harus meminta maaf atau meminta halal dari orang yang pernah dizaliminya. Harus kayak Allah memaafkan atau memberikan ampunan. Dan ini hakullah insya Allah mudah, hak yang berhubungan Allah insya Allah mudah. Hak yang berhubungan sesama ini kadang sulit banget. Nah, jadi dosa-dosa yang kita bisa dilebur oleh Allah itu ketika kita melakukan amal soleh itu dosa kecil yang berhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga Jumatan yang kita lakukan pada hari ini nanti, niku pelebur dosa antara Jumatan minggu kemarin sampai Jumatan minggu ini. Jadi itulah bagaimana Allah bentuknya rahmatnya pun belas kasihnya kepada kita semua. Jadi setiap amal soleh pelebur dosa, setiap amal soleh pelebur dosa. Jadi kita berusluban kepada Allah, insya Allah dosa-dosa yang senantiasa diberikan rahmatipun Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jangan sampai merasa insya Allah boten maring rahmat insya Allah niku boten adil boten, kok boten adil pun adil sangat. Paling rahmat kata sangat. Setiap amal yang kita lakukan jadi ladang pahala. Menyingkirkan kotoran teng masjid dibuang ke luar masjid digantung pahala. Menyingkirkan hal-hal yang buruk dalam jalan
khawatir nanti mungkin ganggu orang selewat dapat pahala begitu. Bersenyum kepada sesama dapat pahala. Tambah suka wajah laka sedekah. Bersenyum dengan saudaranya itu sedekah. Ya pun anu tak sedekah, anu ngirit sedekah tak senyum mawon. Monggo ngamal saleh. Jujur sedekah. Ya betul mboten sedekah sing utama bagi seorang yang punya harta, ya sedekah. Sedekah bagi seorang yang mboten punya harta, ya niku senantiasa berwajah mesum pada orang lain. Di wajah mboten kok lambene mencucu wae, tapi lambene mundur. Ini kan saged prakteke lambe mencucu kali lambe mundur. Niku luwih sae pundi mengke saged dipraktekke. Nek mencucu elit, tapi nak mundur insyaallah. Jadi mengatakan senyum pada hal-hal yang tidak cukup belabasan langsung terus. Terus nikulah fadilah saking amal ibadah sing kita lakukan termasuk sholat. Maka sholat itu dibaratkan dalam satu keterangan di kitab Ihya itu disebutkan oleh Nabi Dawud maka sholawatil khamsi utawi sepadane sholat 5 waktu kamatani nahri 'abdin koyo sepadane sungai kang tawar gomaro kang gomaro tiba bi ahadikum kang tentriku mengalir deras yang ketahimu fihi yang seseorang mandi di dalam sungai tersebut kulla yaumin dalam satu hari itu khamsa marratin 5 kali. Jadi sholat 5 waktu yang kita lakukan itu seperti halnya seorang yang di situ mandi 5 kali dalam satu sungai yang deras airipun sing apik. Fama tarona dalika yakum min daronihi. Bagaimana pendapatmu ketika orang kok mandi sampai 5 kali itu masih ada kotoran tidak atau katakanlah bersih apa tidak? Jenengan mandi 5 kali dalam satu hari atau malam. Niku kira-kira bersih nopo tambah kotor Bu? Bersih banget. Tapi terus sampai dipraktek 5 kali misalnya. Ini mungkin boros Pak. Ibu itu berarti ngaji Pak Kotor kok malah mandi ini kok 5 kali boros. Maksudnya itu menyamakan seorang yang ketika melakukan sholat 5 waktu seperti orang yang mandi 5 kali. Kalau la syai'an itu kan Nabi dibutuhin kotor, tambah resik mana kolat. Fa inna sholawatil khamsa. Ya kaya wonten niku lah sebagaimana sholat 5 waktu tudhibul dzunub saged menghilangkan beberapa dosa kama yudhibul ma'ud darona kaya oleh menghilangkan air pada begitu juga sholat yang kita lampaui ini sebagai pelebur dosa, sebagai penghapus dosa, kotoran-kotoran yang ada, kotoran batin yang ada pada diri kita. Karena itu kita berusaha untuk senantiasa melakukan sholat 5 waktu, sholat wajib, itu sholat wajib, sholat 5 waktu. Yang dimana sholat 5 waktu itu merupakan wahyu amal sholat, wahyu yang diturunkan langsung oleh Allah kepada Kanjeng Nabi tanpa perantara siapapun. Kalau beberapa amal ibadah lainnya itu perantara malaikat, tapi kalau sholat Allah perintahkan langsung pada Rasulullah dihadirkan di hadapan Allah pada peristiwa Isra Mi'rajnya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan kalau Kanjeng Nabi Mi'rajnya itu bertemu dengan Allah langsung dengan menerima wahyu berupa sholat. Kalau mi'rajnya umatnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan bertemunya kita bisa bertemu Allah, munajat kepada Allah yaitu dengan cara sholat. Jadi kita sholat itu dalam rangka mi'raj kepada Allah Subhanahu Wa Taala, menghadap kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh karena kita menghadap kepada Allah, maka dianggap tata cara ini pun, enten adab-adab pun. Jenengan ajeng kepanggil seorang pejabat, ajeng di kantor ketemu pejabat, seorang wali kota, bahkan presiden. Pakaiannya pun jenengan pasti najis. Wah, pokoknya cari pakaian yang terbaik yang dimiliki. Wangi minyak pun dicari yang terbaik minyak pun. Musuh diharap tetap minyak nopo itu, minyak jelantah, minyak nyamuk. Betul mesti paling. Begitu juga ketika menghadap, bagaimana ketika posisi kita menghadap kepada orang yang melebihi daripada presiden.
melebihi daripada sedunia ini. Tuhan semesta alam ketunipun nggih butuh adab. Arep lamaran anak ibu jenengan lamaran mesti cari teman pakaian sing apik utawa kita lele pakaiannya sing sae. Pakaiannya sing sae, sarungnya sing sae lamaran kok. Nah, bagaimana ketika kita menghadap kepada Allah, tentunya dengan pakaian yang paling sae, yang paling indah, yang paling bersih. Nah, itu dalam sholat yang ampun. Meskipun toh auratipun seorang laki-laki hanya baina surah wal rukbah, di antara pusat kali dengkul, ya terus aku butuh kaos oblong masuk dalam sholat. Ini butuh kaos oblong. Tahu ibu-ibu, alah sebetulnya kan butuh aurat, butuh ruko, arum jeruk nadi, rasa butuh baju, butuh pakaian. Ya butuh ngoten, ya ada tipun. Dan ini harus bisa memposisikan adab dalam ketika termasuk dalam sholat. Adab itu penting sangat. Dan terusannya kita menikah pancen diterima betul sholat itu. Mungkin kita sendiri tak saksikan taufik pertolongan dari Allah Subhanahu Wa Taala serta kerjaan ini pun amal sholat. Amal sholat kita utami untuk ngasani kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Anak cucu kita terus keturunan yang soleh-solehan. Jadi akhirnya kita tidak pilih terus yang baikkan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa dhakkirna ma nasina ya dzal jalali wal ikram innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin bi hikmatika wa anshur 'alaina wa dhakkirna ma nasina ya dzal jalali wal ikram innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatik kama nawwara al-ardu bi nuri syamsik abadan abadan ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al arzaqna fi aydina wa la taj'alna fi qulubina. Allahumma arhamna bi tarkil ma'asi wal munkarati abadan ma aqaidana. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sirrul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.